Swastiastu. Selamat malam dan selamat datang kami ucapkan di Talangan Ayodya, Taman Budaya Provinsi Bali. Pada serangkaian acara Pesta Kesenian Bali ke-44 tahun 2022 yang mengambil tema Ganu Kerthi Huluning Amerta, memuliakan air sumber kehidupan. Pesta Kesenian Bali sebagai event seni dan budaya yang bernilai sejarah serta merupakan salah satu implementasi visi pembangunan Provinsi Bali Nangun Sat Kerthi Loka Bali melalui pola pembangunan semesta berencana menuju Bali Era Baru. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, sebagai bentuk apresiasi dari panitia Pesta Kesenian Bali akan memberikan piagam penghargaan kepada Sanggar Dewa Ruci Duta Kabupaten Badung. Silakan. Hadirin pecinta seni yang berbahagia, pada hari ini kita akan saksikan bersama Utsawa Drama Gong Tradisi Sanggar Dewa Ruci, Banjar Landing, Desa Sibang Kaja, Kecamatan Abiansemal, Duta Kabupaten Badung. Untuk itu, langsung saja kami mengundang kepada para penabuh dari Sanggar Dewa Ruci, Duta Kabupaten Badung untuk memasuki panggung. Aku kan banyak banget tugasnya berempat. Gelap aja nih, guys. Hah? Auto, paling manual tuh. Hadirin, terimalah salam hormat dari penabuh dari Sanggar Dewa Ruci, Duta Kabupaten Badung. Bicara no flash. Hah? No flash. No flash. Ini ya. Sanggar Seni Dewa Ruci akan mempersembahkan Pusaka Tadah Satru. Kemarau panjang tidak seperti biasanya. Panen gagal, penyakit-penyakit aneh menyerang rakyat Kerajaan Amertapura. Untuk itu, raja bermaksud menggelar yadnya, apalagi mengingat kejadian 15 tahun yang lalu di Puri Mertapura terjadi peristiwa pembunuhan. Diutuslah putra mahkota yang bernama Raden Jaya Semara pergi ke hutan mencari sarana yadnya, Getih Warak, buron tukang. Karena di tengah hutan tiba-tiba hujan yang membanjiri hutan, maka Raden Jaya Semara mampir di sebuah padukuhan. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, diceritakan di padukuhan Alas Raketan, Jero Dukuh merasa sangat berbahagia karena seluruh yadnya telah berhasil dilakukan pada hari kemarinnya bersama kedua putrinya, Luh Karuni dan Luh Sekar, kakak beradik yang sangat bakti terhadap ayahnya, yaitu Jero Dukuh. Luh Karni dan adiknya sibuk membersihkan sisa-sisa yadnya atau lungsuran karena putra mahkota Kerajaan Martapura mampir di pedukuhannya. Sehingga yang disuguhkan kepada raja atau putra mahkota benar-benar yang syukur. Sudah 3 hari putra mahkota tinggal di padukuhan. Rasa cinta kepada Luh Karni begitu dalam. Begitu juga Luh Karni, sehingga Jero Dukuh merestui cinta mereka dan membawa Luh Karni ke Kerajaan Mertapura. Dikisahkan di Kerajaan Mertapura, raja dan permaisuri mencemaskan kepergian putra mahkota karena belum diketahui dari 3 hari sebelumnya. Tiba-tiba datanglah bersama Luh Karni. Permaisuri tidak terima. 3 hari putra raja berada di pedukuhan, sudah pasti yang dipersembahkan raja putra sisa yadnya atau lungsuran. Apalagi putra mahkota bermaksud memperistrinya. Naskah Ida Bagus Gede Mamal, S.Ag. Pembina Ida Bagus Gede Mamal, S.Ag., I Gusti Made Sumadi, S.Ag. Tabuh pengiring seka gong Sanggar Jayengra. Penata tabuh I Made Mindrawan. Nah, bagaimanakah kisah selanjutnya? Apa yang akan terjadi terhadap Luh Karni? Siapa sebenarnya Luh Karni? Inilah dia, Drama Gong Duta Kabupaten Badung bersama Sanggar Dewa Ruci Sibang Kaja dalam judul Bahisa. Selamat menyaksikan. Mau nggak? Bisa? Tapi kalau sing kena di layar. Om Swastiastu, Tathastu, Astu, Swaha. Ring padan Ida Sang Hyang Widi Wasa, sané maraga Sang Hyang Awiakta. Asung kerta lugrah, micayang sesuluh wastu prasida masadu ajeng sareng sami wenginé mangkin. Malarapan antuk sesolahan drama. Titiang, Sanggar Déwa Ruci, Banjar Lambing Sibangkani, pinaka duta Kabupatén Badung, ngaturang imba jeroning sesolahan drama gong sané sampun tepuk saking punika. Pamiarsa sinami, titiang sang katunan jeroning sastra lan prasangga mungkah carita lelampahan sané mamurda Pusaka Ki Tadah Satu. Pusaka Ki Tadah. Tatkalaning jagat kalikup kalisanga, pusaka panjenengan ngulati satur ucaran, mawastu piyuta ring jagat Amarta. Bangat Ratu ngamuk tan pasangkan. Ngrebek gumeter Ki Tadah Satu. Medal saking ngulati wangsa. Laju séda antaka Sang Prabu sangkaning Kurawa. Sajebag jagat Amartapura, luir akasa bang wétan kalikup antuk. 15 warsa pusakané tan pasareng. Nitya kala ngulati tetadah. Rasa was-was kadi nakutin lawan. Reh sipeng jagaté kemiyopan. Sang maraga suci bumi wara, kora nedunang pustaka lakar. Yadnya agung kamargiang, maka pangenduh Ki Tadah Satu, rikalaning ngulati werang. Penonton sinamian, pamekas sang maraga wikan widagda ring jenengan. Carita puniki wantah pangriptan titiang sampun. Luir andama anarung sasi. Duk kapan pacang prasida ikunang-kunang nyai singar Ida Sang Hyang Widi. Antuk punika, agung pangabdin titiang. Nunas geng rena pangampura, unjuk lungsur atur titiang sareng sami. Om Santi, Santi, Santi. Om. Ulian nadaksara né gelah dauhin paman. Men, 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 Paman Anom dija lakuna sing ada tangkil. Ampurayang pisan paman, duéné kasih tau tangkil inggih panuwun Cokor I Déwa. Duaning titiang di wau nuka pakaryan majeng ring kawula duéné. Nah, pacang nyanggra yén tiang panuwun Cokor I Déwa. Aksamang yén gelah paman. Mirib tondén kadi rasa liwat awuku peparumané ané malu. Né jani buin nadaksara gelah ngaukin paman ngajak baru. Tusing ja ada lén. Ulian ada pikobet kayun gelahé paman. Apa sih? Unduk karyané di puri, ané kabaos kawur nawa kepah. Ané dahat ring pingit, langah anaké nyidang nglaksanang yadnyané. Unduké sing ja ada lén. Ulian adané mayuta dini di puri, 15 riban kali. Ida Beli Agung gelahé kasedayang dini paman. Kéto masih Ida Sang Ratu Prameswari nedeng luput ageng. Matilar uning di puri. Teka jani tusing ada mauda. Tapi kobet gelah ané kaping kalih. Né pamekas. Yadi rabin gelah. Kadi rasa tan jenek aturu, tan jenek alungguh, kosekan sajeroning ayu. Lautang, lautang adi ngandika. Paman, Paman Agung. Kéto masih Paman Agung. Patut pesan kadi pawecanan Ida Sang Prabu. Nyap-nyap kayun gelah. Pikayun inggih putran gelah. Sané kautus ngulati daging ratu. Sajeroning tigang rahina. Yén suba liwat joh kadi semayan putran gelah mawali ka puri. Suba pitung rahina jani, tusing masih ada rauh. Dahat sangsaya gelah paman. Patuh masih kayun gelah, paman. Tusing ja rabin gelah dogén ané sangsaya. Bilih-bilih karyané suba ngancan-ngancan maekang. Wit pradé ada kéngkén-kéngkén lantas puterang gelahé. Pastika cacah karyané. Mék-mékan wong gelah makarya. Duaning yadnyan Palungguh Cokor Déwa kaénten ada. Tur maning bingit sakadi paningal Palungguh Cokor Déwa. Sané mangkin Ratu Agung, duaning ageng kelawan alit sané yasa, geng yasa, geng kodok, geng kesabaran. Sané mangkin banget usul titiang niki Palungguh Cokor Déwa. Mangda pakayunan Palungguh Cokor Déwa. Napi malih pangleres titi ping kalih yasa keti sajeroning yasa sampun papanggih anu dadi pariwaksané sané ketiga saking Ida Bhagawan. Sinten? Nedang kengaken pikayun Palungguh Cokor Déwa. Nyantos semeton anak. Ampura titiang Ratu Agung. Tos malenteng katur Raden titiang Ratu. Titiang patuh sumélia jani, adi masanang Cokor Déwa. Inggih puniki tan sandang pangan mangkin. Yan sakadi titiang, jeg rahina mangkin dadi roh titiang doyanan, titiang Cokor Déwa titiang. Awul, awul nung wiweka dengan ayu. Yén amonto liun pangayah padampiak di jaba ngaturang ayah. Yén dinga lantas ada orta ada tuara pati, sinah mari ayu kang di pajak. Né ané ngranané ayah. Oh, jeg jauh isin lawa-lawa, ni darurat ada di kampung awak. Paman. Makejang atur pamané mabuat. Nah, ané jani kéné. Paman Agung né jani utus gelah nyelehin kahananing cening putra gelah. Kéwala ingetang. Kéngkén jeban pamané, buka atur paman anu, apan suba padampiak panjaké ngayah dini ditu, apan tusing mapiayuhan panjaké. Pingitan bulu kéné. Udah, Paman majalan. Dumugi kasidan majalan Paman. Maan ya yasun tusing dicening ngalih daging yadnya. Cutet piringan keturi Paman, gelah nasi. Iya, Dik. Suba madan puput bebaosané, yo, kéné Déwa Sumelia. Jani jalan. Ngiring beli ka puri. Sawiréh beli ané keditang udah dini kita naki agung. Maksudnya jam dulu kita tu agung, kita kebun sini bang pesan untuk kita vaksin tadi banyak. Tiang harus tiang berjalan dulu vaksin itu mandi kita tu agung. Noh, kéto cara nuturang anak cerik, Pak. Yén bantas amonto, suba masepel, suba mapunduh ini di bulan iya kowe. Nangkan teknik. Ané suba-suba liwat, taén mirip muncul nih, nih, aku. Doté ampah kéto. Sawiréh diampah kéto, tongosang kalané ring sajeroning kapan tengah kerayuan sagat tuang. Wéh, aduh sing maan waktu gedé. Yén amonto sarat kita Ida Sang Prabu. Wéh, idian ini buktiné. Bina paksi, bina paksa, cutet i déwék ngrastitiang pang sida yadnyan Ida Laki Agung mamargiang. Pang sing ngaja ujar apekas, wakarusya, apa buin lakar gelar-gelur ané tuara ngelak. Déwa Ratu. Dini di padukuhané ping Déwa Ratu asri saja. Kaiter antuk dukané sané. Toyané ping Déwa Ratu ning saja. Katemu Sakadi Ida Sang Rama Déwa ritatkala Ida macecingak ring pasisir. Jani tu. Jani tular. Luung cang dengan gedé cia, luung sajan munyin ibu. Oh, maromonto. Itu. Maro ajuk cang bé. Jeg, sing idang elem-elem, ci. Lho, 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 ya. Gedé-gedéan rahasia. Makanya sing idang elem-elem. Ai, sing jeg kéto. Cang bengong, cang bengong lah. Apa bengong, Ci? Nolih tukad pih Déwa Ratu, yéné suluk. Ning. Barusan cang mlebleban. Tadi rasa sing mau kita macet. Bah, yéh ning, yéh ning, yéh ning. Jeg yéh ning né nordang, Ci. Tuh. Di telabah ya. Lagi nih ya, buka. Oh, tuh sing ia salah pergaulan ada nih tuh. Dia bisa salah pergaulan. Eh, Didik bergaul ngajak nyanya. Sing kuda iya. Oh, cara jani ngawag nak nentong plastik di jinjing, di tukad tuh. Oh? Jinjing ke tukad ada. Tukad? Awak nentong sampah plastik di tukad tuh. Oh. Eh, sing nawang, Ci. Sing nawang, ya? Ida Sang Amawe Ratu, Ci. Ida Sang Amawe Ratu. Suba ané madan iten né. Oh. Suba ané madan ngelah program. Apa program? Uling di daerah malu né, nah. Nah. Bang kawan. Cang kawan. Ada ané madan program batik. Batik? Oh, terus batik. Betul. Justru batik. Justru batik. Baju. Aing. Apa? Badung anti sampah plastik. Oh. Oké, di Badung, kawan, Ci. Hah? Oké, di Badung. Hah? Kadi rasa, Ida Sang Amawe Ratu duur. Hah? Lah, ané madan program Sad Gerdih Loka. Ané madan Sad Gerdih Loka Bali. Kuang sanci to, ngangun Sad Gerdih Loka Bali. Terus, ya, ané madan Danu Gerdih. Oh. Melestarikan sumber air. Sumber air? Hah? Air menjadi kehidupan. Nah. Terus ibi cing jang utang lu. Di telabai. No. No. Lapor janji baik jak besar ini. Ya. Cing lapor Pak Besar? Oh. Cang, cang. Cepat, cepat, coy, lapor. Ya. Patut lapor. Duh, terus, Bu, awinan dong awak aja nih. Yéh né to. Oh. Bergaul dengan nyanya. Kalian udah. Yén lubung pergaulan yéh né to sinah lubung bakal ciman. Eh, cek duluan, coba. Eh, oke. Di toples tirta jero, di toples jero mangku, Ci. Yo. Oh? Oh. Amat dadi ketisan bumi, Ci. Bisa, yo. Ya, cocok. Berarti sing cocok bergaul jak nyanyian. Sing cocok bergaul jak nyanyian. Eh, mumpung utang ini. Oh? Mumpung utang ini. Betul? Ayo coba lu. Oh, iya. Sama takon deh sih. Oh. Hah? Nah. Nah. Apa takon sih? Ini ada tukad. Ini ada tukad. Lah, ini 10 meter, Bu. Oh, jauh tukadé ada kata. Oh? Kéngkén carané, Kak. Kéngkén carané katak liwatin pangidang geg di dangin tukad. Oh. Sekali makecok katak, Oh? Setengah meter. Oh, bisa sih, Mak. Ada tukad. Tinggalnya semeter. Ya. Wah, pang buang aso. Adi bisa pang buang aso? Boya kecokan cepok setengah meter. Jadi itu tukadnya semeter. Oh? Berarti kan pang buang aso. Eh, katak. Oh. Oh. Apa jadi di sini? Katak. Katak. Oh. Nah, cara katak sih, jangan katak. Oh, jadi kecok meter. Hah? Pang kan itu. So, dua, dua aso. Ah, bukan tuh. Jadi yuk, cuma ingat pang buang aso. Nah, gitu lah. Boleh, nih. Boleh. Ada dia bisa nyawab. Benjap mana dia? Ah, dia bisa beli. Eh, coba lagi ya. Hei. Ibu Bali ya. Iya. Aja tahu ibu ini. Tepuk tangan dulu. Coba dia apa? Baru Juni dia menghadap ngajak ibu. Ah, iya, iya. Oh, iya, iya, iya. Iya. Bu, uning, Bu, pang kuda katak itu makecok pangidang di dangin tukad. Ah, Bu. Gas! Kita ibu ke. Wah, maju, Bu, maju, Bu. Mula bener. Wah, oh. Berarti ini malah cocok ada wajan sang nama. Gitu. Iya, Bu. Berarti benar, Bu. Benar, benar. Kenapa mau cepok, Pak Haji? Hah? Kenapa mau cepok? Hah? Ya kan kata. Cepok, ya, pesan. Tuh. Ya. Bisa, bisa. Ya. Ini nggak mau balik, Haji. Ini ada kata di dalam kecil di luar dia. Aduh. Lu, Cican. Nah, jangan sih lah. Nah. Berarti main malu. Main. Né ada tukad. Oh. Linggah, né ada semeter. Adi patuh. Sing, lem, lem, lem. Né ada tukad. Oh. Linggah, né ada semeter. Semeter. Dangin tukad. Adi patuh, misi dangin tukad. Enak anak tukad aja, ada tukad. Oh. Oh. Dauh tukad. Hah? Ada samping. Oh, samping nih. Ah, samping. Nah, samping. Nah, sing kata. Kan kata aku nih. Ada samping. Samping. Oh. Oke. Dangin tukad. Hah? Ada padang. Kéngkén carané samping né ngamah padang itu. Hah, halo. Halo, ini. Makecok. Kadén sing kata. Samping. Semula samping. Bisa sing ngulangi. Salah. Wéh, tangun. Buka ada lé mincar. Wah, buka linggah di jok ada tangun sing kepuk. Sing kepuk. Sing ada pelang, belok kiri jalan terus sing ada. Pelangi. Pelangi tukad dalem. Lu, lu ya. Nah, sing bisa kok. Oke. Nah, wak, kocak. Wak, Ci. Wak. Ngoyong aja gitu. Jadi ngoyong? Nah, ini dah. Iya, sama. Cak sing mau orang itu ya, ya. Ini kan, ya. Nah, ini dah. Ci, meresekan uluk-uluk. Tapi nak seram sampai dah ada ngoyong. Sampai bedak. Nah, jangan aku aja bisa itu sih, Wak. Nah. Jadi kan ada yang ada melestarikan bahasa Bali, gitu. Oh, lah. Oh, iya, udah numpuk, gitu. Ya. Ada di luar bahasa Bali. Ya. Bahasa Indonesia, bahasa Bali, ya. Oke. Wéh. Iya, air laut, apa bahasa Bali? Ya, masih. Air sungai. Iya, bukan. Aqua. Aqua. Oh, iya, galon. Iya, galon. Apa beda? Air susu ibu. Iya, iya. Jorok sih, nih. Ini apa balik? Jorok sih, tuh. Maksudnya? Eh, kemudian cuma sembahyang sana. Tunas ini terus mampumu. Apa tunas? Terus tapi kawanan. Nah, kan bibir sih. Bawa Suzuki itu. Makané, ya sudah, anak. Sangkala, iya, air susu ibu nika merupakan sumber dari kehidupan. Benar, nggih. Niki bodoh, niki, Pak. Kehidupan anak dan bapaknya. Eh, sekarang. Nggih, nggih. Dijaga, lé. Itu untuk anak, air susu ibu. Oh. Khusus untuk anak. Dijaga bapak, nih. Nih, nih. Nih, nih. Cang takon ke ci. Oh. Air susu ibu untuk anak, nih. Benar. Bapakné lah mémé. Wah. Lah mémé. Jelas, malah. Pidan kan mémé ini menyusui. Bapan ci lah mémé. Wah. Berarti mémén bapan ci menyusui mémén ci ya. Berarti Wah, deh. Mémé, mémé ci menyusui bapan ci. Oh, deh. Yang penting, nah, kita ampun gelih. Air susu ibu merupakan sumber kehidupan. Muliakanlah air susu ibu. Eh, ci. Oh, kawan ci. Wih, ngobrol apa dini, no? Iya. Di alas-alas, so. Di pedukuhan. Alas raketan, ya. Nah, sing kangen, deh. Coba. Dini iraga ngiring sapamargan Ida Dwagung sané mapesengan Raden Jaya Semara. Saking jagat Amerta. Oh. Nih, cang hérang jak dini. Apa hérang, Ci? Sing Ida Dwagung kan sebah kayang keratu. Cang hérang sih lah. Oh. Aduh. Somén jani lah. Oké. Somén jani, oké. Belum pekan semua mereren kok. Oh, begitu. Somén jani gitu. Bin kena salah sekali. Wah, tuh. Berarti belum pekan mereren sing ada apa, mungkin-mungkinnya dulu. Oh. Entik-entikné tumbuh, raga jumah makumpul. Saya begitu. Ini kan semua nabi. Nah, tuh. Nih, orang ada nih, lu nih. Oh, oh. Kawan jani nih. Apa nih? Jani ini semua ané madan. Biar kembali ané madan. Seni tradisi budaya Bali nih. Wah. Apa nih yang mana? Benar, ini yang mana? Pemimpin. Pemimpin. Oh, lu aja pemimpin apa? Pemimpin apa? Pemimpin jitu. Pemimpin jitu, no? Jitu, JITU. JITU, J. J, jeli menanggapi situasi, kondisi, dan toleransi. Ya, ini, ini, si, ya, oke. JITU, I. I, inisiatif, oh, cara jani. Piapin alam jagat cara jani. Sang ngawerat ngelah ané madan inisiatif, kénkén carané. Saja lah. Pang terselenggara, kan? JIT. T, tresna asih, oh, cara jani, ya. Tugas diri kuat. Titiang ini perlu berlaku berkenan, berkenan, berkenan. Terus kami mampir, tapi, Tapi niki, nih, ini paksa marung kamera aja. Satu, satu, ini mau bilang bisa, kan, ada ini, yang pindah dulu. Bilang aja, Sang Tani. Ya, ambil dulu ya. Mungkin nanti bisa pindah ke ini. Lah, kami tanya, mati daging nyadi, kami kecewa, lan dewa. Pengen presiden, gelah kembali ke puri. Cina, sudah bakal itu. Kemana hidup pian? Menawi Ida I Aji lali ring kalian dane jero dukuh. Duaning Ida kayunin yadnyan. Dados suka banget anu. Sane mangkin lumus ka puri. Unduk ia ring lokal. Rasa banget gelah mawali ka puri. Yén sing iluh karunia ning gelah. Gelah bakal melakukan maos yén ing Subadung, gelah mawali. Yén tukang tiban kadén suba bani déwék ngeneh. Pang nyidang pemimpin wangi madasar antuk yadnya. Ané jani buka pasuécan pangaptin déwék. Mawastu nyidang mamargi antar yadnya. Yadiastun. Kéto ané mungguh ring indik. Bedik ané nyidang. Liu iraga. Liu masih ané. Kéwala makejang nak madasar manlacaya. Kéwala, kita masih déwék nyaman. Kéwala iraga sing dadi nyungguh déwék. Kemu mai nyatuang yadnya luih, nyatuang yadnya luih. Tambah sika yadnya pajalaning sastra. Océn mawinan iraga dadi yadnya ini di bumi. Tuh surut-surut ngancur dengan madan yadnya. Apa né kang yadnya? Gumawe sukertaning jagat. Nah. Boleh bunyi, enak seperti ini. Wih. Sing dadi nak ngicip-ngicip nak ngrawat, pang sing pada tengah disebut. Ampurayang titiang, Paman. Saking tuni titiang jagi nyelang mangku. Nanging boten wénten serat. Duaning langkung Bapa mabaos. Pang pesu gelisin beneh bapa né. Wong wénten saé. Sampun, Bapa. Nika mawinan gegesang titiang nampakin Bapa. Piragi titiang Bapa mabaosan, manah titiang wénten tamu. Sing jaga nyen. Mirib suba ja kakeneh bani déwa sing itu. Nu ada di sana dadi ajah. Bok ada wadin kejang tu. Nyén ja patut nyama braya kan. Jeg serot. Yén adi jeg abang ya. Sampun sami lakar titiang, Bapa. Nika kantun sané suka-suka. Anggén jagi titiang ngrahina. Sampun tiosan titiang. Pang kéto, pang kéto, apa nak kala inget mungkin. Malu. Yakin ni déwa ni bicara apa ni? Boleh bumi sing ada sing ngarang apa? Durung panggih titiang, Bapa. Saibang. Mun mabanten gén, Luh suba Raden Luh, apa buin macan. Patut bersih iluh maluh, ditu mara lantas mawanten laut garis itu midi, itu, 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 itu. Wéh, dija mabanten saibang nyen. Duh, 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 duh. Sing tingalin iluh di bucun baléné. Ento kadén suba ada banten saibang. Mbok suba mabanten busan to. Yé, kéto to. Jeg bakat sampatang. Kadén ada dadi bi jeg bakat sampatang. Mongko, suud mabanten. Suud nyampat maksudné. Mara tiang banten saibang. Yé, piye iluh nyampat? Mbok suba nyampat mena seneng ini. Ini, adi bisa kéto, di. Nyén nawang, kadén nak suba nyampat. Sing ada nang apa, Jayang? Biasané kan tiang ngelah gaé to. Cekonya, cuma boya gaé. Jadi sing pin besik kéto gaé to. Gaéné cang, Luh. Makanan jangan ngajeng. Sing kéto, Pong. Wéh, Bang Mundo. Nyén jeliu nang nyemak gaé dosan mapaham. Raket cening manyama ajak dadua, pinaka suarga sekala pangguh bapa. Ané jani patut yatna I Déwa ngajak dadua. Aja niki Agung Putra anak. Ané sumber-sumber yang atur. Nak iraga ngelah suwun. Patut iraga sumapi ring niki, Ida. Sampun, Bapak. Sampun sami margiang titiang. Dadi, Bapak. Béh, cepok, kita ada dapat yang suba ngerti. Ibunya sampun nganter tiang di banten saibang. Jam macam sudah lah. Lah, ya, toh. Caplok, ya, itu kan margane. Cepok garang itu jadi aku. Ané jani bapa lakar nitih dan ketelun niatnya nih. Ané jani sini ngejang dadua sing itu. Dadang apa kada. Tunggu, tunggu, boleh. Ané di pelinggih, pelinggih tadi supaya anu. Nah, lalu berapa? Oke, Bapak. Ané jani, kok bakal masoda wédang, iluh laporan di pinggir pindah wilahan. Oh, kéto. Udah jam-jam kok, enjekan. Oh, jangan. Oh, yang masih kenal aja Betara nang linggih ditu. Wéh, sing dadi nak kéto, Luh. Ané sing tawang, i bapa patut takonang. Apang manut tekén ané aturang. To nak patut pelajahan ring jani. Mai, Luh. Luung né. Luung, luung nasib. Pasti nyodang né, Dul. Beli, kita nyodang juga Agung Putra. Beli kadang suba biasa, ya, kok. Wéh, nyak ati cang nyak sing biasa gitu. Nyak nyodang Déwa Agung, Cina, Déwa. Béh, jeg setata ngrepotin lah. Yén gelah makita ngwedang, dongné parekan ngajak dama. Boya sapunika, Prabu. Sakéwanten, druénang kakirangan titiang. Puniki kawéntenan ring padukuhan, nénten kadi ring bumi. Sing ketiga, pamekas bakti niku saja nekétan. Nanda, ayo, Bu. Cang jak kai cicing. Saja, Bli. Kadang suba tawang, Bli, tawang sama kejang. Wih, tumbén ngelah ngrasang kopi buka kéné. Ratu Déwata, sampunang Cokor Déwa sapunika. Titiang sampun uning ring puri wédang Ida Atur. Akéh manggiha sané nyaman. Yéning mriki wantah titiang kémaon sané nyaman. Dumugi Cokor Déwa nénten wantah. Sing dadi dul. Rasan kopi. Kadi rasa sing misi gula. Suba ngrasa manis. Sakadi sané ngaturang. Keponakanku. Mana gulanya? Cokor Déwa banget nyuwungang titiang pisan. Jatma dusun, sampun, tenuning tekéning tata krama. Ratu Déwa, kalih pidan Cokor Déwa pacang mati. Bu, yén uli seker, gelah nilar puri tuah tigang raga. Ané jani, suba pitung dina gelah. Apan sing nganti sungkan gelah. Buin mani semeng gelah bakal mawali. Sapunapi, Agung? Bénjang semeng. Ento nak mara pangrencana. Sangkaning sayang-sayang banget pamargin gelah. Ngenehang isukan gelah ditu. Anistaka. Boya kiring bumi akéh wénten pangayah. Pang jero sané masampun. Napi malih wénten karya. Duh, yén unduk pangayah bajang-bajang di puri saja nih. Yén dirgamayang kadi ibu ngancani, warnanyané banget, ngrempayang sedeng kembang. Nanging tuara ada ané malu. Kayun gelah. Oh. Ibu ngancani, yadiastun ia sing mitik ia di alas. Bunganyané miik ngaluk. Dumadak bunnyané olas, lilit itunyan kayu. Tuah ento ané ada di kayun gelah. Yo, ibu ngancana, selayu, layu, layu, layu. Bener, Déwa ngresepang wacana Ida Rama. Uling di sledét I Déwa né, uling di geritik genah I Déwa né. Ida Déwa Agung Putra ngansah titiang Cokor I Déwa. Mangda ngiring mangkin Ida Agung. Titiang I Déwa. Bapa, yén sampun Bapa nitah, duk kapan titiang pacang pulang. Ida balang, Jero titiang, panyeroan duwé sampun siaga ngiring pamargin Palungguh Cokor I Déwa. Ngiring, ngiring iseng sampun. Ngiring. Ngiring sapunapi kayun Cokor I Déwa, mangda iya sih. Apa? Kapan pesan, Bapa? Oh, dia nggak ke sini. Dia nggak ke sini. Bakal ngiring gelah mawali. Nampi Ini suba kéweh né daging agung ya, anak bajang. Ada nang ini melarang meneres kawan. Yén wah, dalem iraga. Yén sing wah, belih iraga juta tresnan pianak ada. Yén bapa nyuang kedidong menah. Nggak benar itu, Kakek. Apa? Eh, itu. Nggak benar. Bagaimana? Mapan bénjang semeng pamargin Cokor I Déwa. Titiang jagi nandang. Titiang pura sampun katur daging yadnya. Nggih. Ngiring Ida Gama Putra. Nggak benar ini deman. Deman ini. Buat kéngkén, luung tuh. Boleh, boleh. Kenapa hasilnya? Ini sih namanya. Oh. Hah? Ini sih namanya. Nah, aku ada sebabnya. Loh, pasti biin ngaba kopi. Pasti biin ngaba kopi, ya? Kopi nih, banten nih, banten. Yén beli, yén beli lah. Aduh. Sing beli jajan tuh. Oh, ada jajan nih, ada jajan nih. Ada putih kuning, manca warna, seleb, jengkal tadi. Gak ada yang dibuka kalau. Segar kan tadi ada sih. Oke. Ané ngranang cak sebet né, bener. Oh. Pin mani raga ka gulé, Luh. Luh. Sujatiné, Luh. Bang ini ngawak. Sebet kedap. Pin mani ka gulé. Sing. Jorok, Ki. Sebab juga ini. Main jak nganten lo. Eh, malu. Eh, nak beli mana apa sih, ya? Begitu. Eh, gitu. Duh. Memangnya nih kalau kembali ke puri kéto. Oh. Mimih Déwa Ratu. Kadén aja nih, ya. Eh, bikin yang repot tuh. Lah, kopi lah. Wéh, tawang di, ngajo saja dagang kopi, ya. Kalau sebenarnya ada sih masih, sing yang pura sing kene kene, kene. Wah, sing cocok sama sini apa, Bu? Ini sih udah, ha? Lah, ini lah. Sing, ci suba murid kéto. Udah ci mau undang. Nyén mau undang ci. Gubernur, bupati, camat, perbekel, pesatua dan donasi udah. Wah. Tiga roda, Pak. Tiga roda ini dong. Kokoh. Kokoh ada di semén di balik. Luang tiban sing ada PKB. Hah? Tumben ke panggung Ayodya ternyata misi tembok panggungnya. Jangan orang di tembok. Nah, lagi. Ya, kita bilang. Sikut tai banci, Pak. Sikut kéngkén. Ini ramé nak balik, buka banci pesu misi angkup-angkup. Ci, usah jit tasé. Jedut, jedut, ci. Itu ada nih. Galer sanjit, ya. Tawang pergi no galer, usah jit, jangan. Aja ingat, tak, aku di jalan ya, nak. Dija né? Raga dadi parekan puri. Parekan puri. Di puri dija tawangé? Puri dija. Puri Martapura. Puri Martapura. Nyén mirip sing nawang Puri Martapura? Nyén sing nawang? Nyén sing nawang mirip? Nyén sing nawang to? Nyén. Coba nyén. Oh. Ci bungut jauh kan entar ci ngoren. Makanya jangan apa di etika. Bu, tawang aku dari parekan puri memberikan contoh yang baik kepada masyarakat. Wéh, bungut ci cerah sepatah. Oke, sepatah. Wah, yang bungut yang jenang ci ya. Jenang ci cerah ketumbah, yang cenik, bundar. Jangan ketumbah gitu. Oh. Iya gedé-gedé mau yang boréh. Boréh luung, boréh obat. Oh. Yén ci sakit, boréh anggon. Oh. Mesti ada boréh, mati nasi. Jangan mati gitu. Oh. Mati. Mana bisa? Aduh, mana bisa Indonesia kan ci. Oh nya aja mati tadi gumi ini. Oke. Oh, cara cang. Oke, ci. Hidup cang kerasa mati. Ini mirip hidup kerasa mati. Cara cang begini. Cang ini stres tawang ci. Apa kok stres dia? Stres cang, cang. Cang marah semut dengan tunang cang. Berarti cinta itu bisa suwun. Tuh bocah sing nawang apa kadén tagih, kéné tagih mau bang cangé. Kéto tagih mau bang cangé. Oh. Ibi atau sing tagih bang cangé. Apa? Suwun tagih. Bang cang masih. Ih, coba lengah gitu. Ini lengah. Suwun tagih bang, maksudnya gitu. Men. Kéné, Pak. Iki. Yén ci mabobo wanci telu. Wanci telu. Kawan alih céwék mabobo wanci telu. Sing mesti kalen ke céwék ci. Cara paling bagus sekian ci. Cang ora ci paling bagus. Oh. Mula cang bagus. Ija lu tak bagus nih. Dojok reraman cang cuma. Hah? Dojok itu dane cang yang ini. Hah? Kan kubu buron cang orang bagus. Maksud ci? Terus dia cang liwat di kandang kucing kan gue cang. Oke. Gus, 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 gitu. Weh, kita orang cang lewat di kandang jalan, Gus, Gus. Bagus cang orang itu. Oh, cang terus nyuri teko nambah cicing. Plak, kena cicing kan. Oke. Mau tahu cicing kan? Oke. Ai, ai, ai. Di cang kita lewat di kandang bébék, gede cang. Tuh, jadi gede lewat kandang bébék. Cang tawani, gek, gek, gek. Gek, cang gue nih. Berarti cang sefrekuensi dah bébék. Oke. Dojek cang, dojek di anu manusia konyang. Hah? Teko bébék cuman ngolek ci. Bang ngolek timpal. Aja deh. Konyang pun nonton lo pikir. Oke. Nih lemo soléh nah ketemu. Di soléh orang sih, cang. Lemo apa boy? Dia di muka kan. Dia di muka. Tuh, tuh, gitu sih. Wah, bungsan dia songcet orang sih. Ngaé kan ci. Sekali, Cin. Cang matakon ini cara ngalih céwék, Cin. Cara ngalih céwék? Cara ngalih céwék, kan lah, cang ben tunang bensin. 3M anu. Oh, 3M. Oh, memakai masker. Mencuci tangan tuh. Sing protokol kesehatan. Oh, apa? 3M. 3M. Makejit. Makejit. Makenalan. Makenalan. Mayagan. Kalau diam nih. Tunangan timpal bakat alih. Tunangan timpal alih itu kan. Iya kan gitu. Kencang, kencang alih cuma 3M masih yang cakep. 3M, anu, makejit kenal tuh. Sing. Mau pakai masker. Sing. Tekan darah. Sing. Berapa? 3 miliar. Dia mau ngelapis 3 miliar, halo ngalih céwék. Zaman jani, tidak. Mau tangan, tangan pipis kali céwék. Tangan pipis. Ada ci konyang céwék, tetap. Ada ci konyang céwék mati. Ci sama dengan merendahkan derajat seorang wanita. Wih. Dalam ajaran Aswamedha Yadnya. Wih, serem nih, Cil. Serem nih. Sekarang kita. Pria tidak ada apa-apanya ketika tidak ada seorang wanita. Tepuk tangan. Jangankan manusia. Jangankan manusia. Dewa sekalipun ketika tidak ada wanita. Ih. Contoh, oh, contoh nih tuh. Dewa Wisnu. Dewa Wisnu. Saktinya Dewi Laksmi. Saktinya Dewi Laksmi. Dewa Siwa. Dewa Siwa. Saktinya Dewi Parwati. Dewi Parwati. Dewa Brahma. Dewa Brahma. Saktinya Dewi Saraswati. Saktinya Dewi Saraswati. Iya, cidot sakti. Itu aja sakti. Lijoné di banci ada kurang. Bu, lu kemu lah kau nih. Cik, meremehkan wanita nih, Cik. Ya, nah, ada artinya wanita ada, Cik. Apa artinya wanita? Cik, wanita. Wah, wah, wajahnya cantik, baik hatinya. Nih, nih, niatnya apalagi kalau ada maunya. Wah, ada, tapi kalau nggak diisi kemauannya, bujolah bungutnya. Nih, nak kau dangé pasti gitu, pokoknya sing bau. Kenal nggak? Bujur. Awal sing gitu. Oh, sing gitu. Wanita. Wanita. Wah. Wah. Wajahnya yang begitu ayu. Oh. Nih, nih. Nikmatnya apa lagi? Oh. Dah. Dah. Takkan ku lepas ketika ada di atas. Di atas itu maksudnya? Maksudnya kenapa? Ini dong. Artinya wanita itu derajatnya di atas pria. Ada yang di atas lén, otaknya jelek aja nih. Bos gua. Ci, ini coba pikir nih, rojok-rojok, Ci. Rojok, rojok. Oh, ada tadi cek. Enggak, enggak. Gini, Pak. Mungkin tuh. Ketawa, kena ngajak bawa jelek-jelek, gitu. Hah? Yén do, Ci, balik jelek. Hah? Belajar, Ci, pang dua. Oh, belajar, pang dua. Yén buat Ci dua. Hah? Buat Ci dari sini. Oh. Oh, gitu, nggak jalur, pang dua. Kalau cang, oh, cang, cang, cang masuk. Hah? Lo cang munin karir, kan? Oh, munin karir, Ci. Cang, lo kalih polisi. Wah, udah kalih polisi. Kalih polisi, kan. Oh, enti kalih polisi di Pos Tubuh CNF, no? Lah, dia. Cang ini berani. Oh. Ih, walaupun cang ini cang pendekar. Pendekar. Pendek tapi kekar. Wéh, di jalan tak kekar. Ayo, tapi lu gak janji di polisi itu. Ci, uang latihan fisik nih, Bin. Banyak luung, Bin. Pegang, Bin. Kita kalih polisi sing perlu. Adi, adi, adi sing pengen pegang, Ci. Latihan fisik, ngundang, Ci, masuk polisi. Sing perlu. Men? Yén cang kalih polisi modal cang besik. Oh, kalih polisi modal cang besik. Aw. Apa dong? Mau maling. Yén gua cang mau maling. Hah? Sing perlu cang kalih polisi. Jadi? Polisi kalih cang. Aduh, bisa kalih angkatan polisi, sing kalih penjara dah gitu. Sing kena kejahatan, sing kalih polisi. Yén dapet cinta kalih cewek. Ah. Yén dapet kalih cewek, gending nganggo ngerayu. Gending. Ah, gending cara bisa. Ah. Tapi saya cocok kalau gending bahasa Bali. Kalau gini, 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 gini. Gue sih cocok. Ah. What? Yén tidak gending. Hah? Kalih cewek. Kalih cewek? Minimal lah gending bahasa Inggris. Wih, bahasa Inggris. Bahasa Jepang. Bahasa Jepang. Iya. Oh. Wih. Ada gitu-gitu, nah. Luar-luar gitu. Oh. Ya, makanya bahasa Inggris. Oh, makanya bahasa Inggris. Betul. Ya, yang makanya bahasa Inggris kan di luar kepala. Wih, di luar kepala. Makanya bahasa Inggris. Makanya bahasa Inggris. Ever judulnya. Apa judulnya? Ever. Wih, Ever judulnya. Ever. Ever. Iya, cing orang Ever tuh tak lagi layang. Tak lagi. Ever. Apa? Apa? Tambah beri Ever. Beda, beda. Apa? Ever. Apa? Lemuh, Ever. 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 Judulnya Ever. Ever. Ah. Ever. Ever. Ai pelangi, pelangi. Wéh, lagu anak-anak. Ini lagu anak-anak. Bunyi ci, Ever, pelangi, pelangi. Play, play. Kayak ngahe kan sih. Sik, sik, sik. Oh, sik. My book, my book. My book. Ah, my book. Oh, ini my book gitu. My book. Hah? Mai buka lagi. Wéh. Mai buka lagi. Wéh, patuh nonton ci. Depan kan ci mai bu, mai pel. Cek ngai-ngai. Nah, nah, nah. Ada bahasa Inggris. Ah, ada bahasa Inggris. Oh. Ini. Gending. Gending apa? Cina, Cina apa? Oh, bahasa Cina. Ah, bahasa Cina. Bahasa Cina. Yén ci dot mau gending Cina. Hah? Pangabah mau gending. Pangabah gending. Bahasa Cina né belajar malu. Oh, bahasa Cina né belajar malu. Iya, namanya bahasa Cina tuh tidak jauh beda dengan bahasa Bali, bahasa Inggris. Oh. Aluh belajar. Oh, aluh. Ini contoh gitu. Bahasa Cina nu di jalan. Bahasa Cina nu di jalan? Oh, cewek. Oh, cewek gitu. Bahasa Cina makanan ringan. Hah? Cemilan. Oh. Yén bahasa Cina baju daki. Baju daki? Pantingan. Cang, cang bisa gitu. Bahasa Cina antu, eh. Apa? Celuluk. Kata gitu, bisa, cang. Bahasa Cina ibu kucit, eh? Ibu kucit, eh? Bangkung. Kucing walek di bangkung. Yén bo bisa bahasa Cina. Bo bisa bahasa Cina, né? Oh, jadi melajah sama gending Cina. Oh, oh, melajah sama gending Cina. Cina lagi, né. Engkén tuh. Cici lalang sek sosororotan. Ais. Anyang anak kucing jadi karawan. Ais. Sorong ke kanan, sorong ke kiri. Ting godang kali, jot, jot. Ais. Ayo laku, ayo laku. Melaju ke sana. Oh, ke sana. Di sakit, bojong di. Ais. Ada kecil. Ada makecep. Jangan bojong kecar-kecar. Putar ke kanan. Bojong jani ada di kanan, di kanan, di kanan, di kanan, dan di kanan, di kanan, di kanan, di kanan, bojong. Wéh, ini jangan, saya imbangin ke kanan, ya, bojong. Ci, jadi bojong, jadi. Sekarang kiri. Oh, gini. Bojong jani ada di kiri, di kiri, dan di kiri, di kiri, di kiri, di kiri, bojong kiri. Itu depan, Cang, jadi. Sekarang ke depan nih. Yé. Bojong jani ada di depan. Wah, duri, Cang, duri. Sekarang duri. Bojong jani. Itu, Cang, oyong, itu, nanti bojong. Ngaé-ngaé, kan, Ci. Nah, gedé. Di samping gini, itu orang ci pojok kiri, kiri orang ci pojok. Nah, gedé, gedé kira né lumrah kan, Bang, ya? Ah, né lumrah, né lumrah. Wong naik, nah, nah, kan. Ada lumrah, lumrah, ya, Bang, yuk, nak nawang, katanya. Ah, Bang, bisa, masyarakat. Bang, bisa, ah, betul. Nah, dong. Gedé kira, Ben. Gedé kira. Wonsan aten cani jani, cie celeng gondong. Wonsan aten cani jani, cie celeng sombong. Dah. Wonsan aten cani jani, cie sing mabaos. Yé. Bén ci, cangé tu deng ci bén céléng, bén bojog. Ci wak cenik kéto. Oh, ci balik cangé ci. Éngkén. Ci, ci orang céléng kéto. Oh, bén. Gendé cang orang céléng-céléng, ci merasa kéto. Bén ci orang ci. Ci céléng. Ci céléng sing lah baong kéto. Ci cang orang ci. Ci, ci kan dua magending. Ci jani magending. Cang artiang aji bahasa Inggris. Oh. Pangko internasional. Oh, bubuh deh kéto. Wah, ci bubuh. Cang yang magending kéto. Ci magending. Cang artiang aji bahasa Inggris, pangko internasional. Oh, internasional. Pangko internasional. Ci magending. Cang artiang bahasa Inggris, pangko internasional, pangléng. Oh, ci, ci magending. Wow. Cang artiang bahasa Inggris, pangko internasional. Wah, ci bahasa. Nah, wah. Beda cang magending, ada terus orang internasional. Ya, cang jingsat, ya. Ning, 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 ning. Magending. Ning. Uling di Panganjali. Ah, Panganjali, ya. Cang gending. Ki Pangarja, nganggon bahasa Inggris, panggilan ibu kita. Paman Jali. Uncle Swastiastu. Uncle. Om, om kan uncle. Uncle Swastiastu. Betul, kan di bahasa Inggris. Biasa gitu. Paman Jali, Om Swastiastu. Oh, tetap ada Om Swastiastu. Nah, ulang, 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 ulang. Paman Jali. Om Swastiastu. Ngadang adén awak bisa. Yes. Oh, yes. Ai, nggih kan yes. Yén ai nggih kan yes, apa? Ah, yes. Ah, yes. Gitu. Benar gitu. Ah, saya punya tuh. Ah, yes. Pripit one spin. Apa itu? Wawani malih apisan kan pripit one spin. Nah, coba lagi. Ngedong adén awak bisa. Don't you feel everything you know? Banyak kok internasional. Depan anaké ngadani. Let them give you now. Daginané buka nyampat. Your job is a cleaning service. Cleaning service. Oke. Aku mesti cleaning service. Cleaning service? Apa kayaknya? Nyampat. Bon. Job is cleaning service. Lagi nanya ke penyampat aja. Halo, halo, kan nyampat cleaning service. Gawat gitu loh, kan. Yén bahasa Inggris manting, laundry lah. Kayak ada uang tuh. Yén bahasa Inggris hujan, hujan. Rain. Rain. Yén bahasa Inggris hujanan, hujanan. Rainan. Bunga sih. Hujan rain, hujanan rainan. Naik nih. Yuk, yuk. Nganak sai tumulung. Kena, kena. Ulang, ulang, ulang. Nganak sai tumulung. Sai tumulung. Tuh, tuh, cak sing nawang sih. Tuh, ini cak sing nawang sih. Ayo, Pak Dede. Tuh, ya, lanjut, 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 lanjut. Ilang luku bokek gandang. Tuh, tuh, bensin, saksi, saksi. Serius, itu. Bensin, bensin, bensin. Oh, bensin, tuh, tuh, lanjut, lanjut, lanjut. Bensin. Wah! Becik. Yo, sajang ini. Becik cak sing nawang. Lanjut, lanjut. Aku lanjut, bener mutlak. Mutlak tuh. Punya. Nah, awak malu-malu banyak go internasional masih nih. Bang go internasional. Oh, banyak go internasional, Bang. Cara kena bahasa Inggris itu. Inggris. Go dulu, eh. Go. Go, go, go. Go, go, go. Goak paling kalau suka saya bantu reko. Cicak ngawak, weh. Raden, ini ngiring ke ini Gusti. Sareng Gusti Ayu. Gusti Ayu kan Gusti Patih. Bang. Ada, ada poci. Ada poci. Enggak, enggak. Ki. Ya. Caritané sing seru asané. Aja no. Healing terbaik adalah membuat Gusti Ayu ngeling. Healing, healing. Oh. Oh. Sing ada. Boné, oh. Jero, jero bébék, boné. Boné, boné, bébék. Bébék céléng, boné. Apa buahné? Buin mabau tain bébék, buin mabau tain céléng. Wah, dua dimensi pada Wayu. Dua dimensi ayu. Eh, sing kéto. Nah, cunguh ci malah ajak bibih ci, eh. Apa buahné? Tain céléng. Oh, ci, suana matain céléng. Oh, dong, ci, yo matain céléng. Lah, ya, sama. Ini sampai berapa mana turun aja ini. Boleh, Gusti Ayu melajah. Bang Iso, Gusti Ayu mau tanding, Bang Iso, ane madan mendedaetan tuh, udah lagi mau pamit. Pamit, tapi. Orang sing ada ngancam benah gini ya. Ngayah cang iki, ulah. Ngayah cang itu, ulah. Orang sing ada ngancam benah. Negak cang sing longos nang naik, Bang. Nggih. Yén cang abang isung, bén cang abang slépan. Ora ngecang apa abang isung. Nah, nah, ampun, ampun, tinggal dengan Gusti Ayu, oh, iya, kan, lagi bantan, ya. Sebilang Gusti Ayu, barang usung, ya, lah, apa Gusti Ayu, eh. Jajai tentang, wénten, eh. Ya, sing ora Gusti Ayu, mamah, mamah, usung. Cang sing ya bisa menjahit, dah. Kepuasan cang sing bisa. Bes-bes aja bisa ngedong kan cangkang. Cang sing bisa. Bener pedih serati ini. Terus kurang kuang musuh. Aduh, nong kali di dulu. Kepuasan cang, Kak. Nggih. Cang sing tongos nang kali ini. Oh. Cang itu ada kacang saung isi tegerang boleh. Oh. Dan jahat. Oh, nak apa nasi? Ih, sedang. Mas, ini kan. Macan dong, macan, sareng sami, ngiring kelarean dumun. Cepokan lagi, Cak. Sing ada nanya balut. Mak Ancam, Mak Ancam nasi kabuang, yang kacang isi sahur, kan. Ya males, sudah enaknya makan. Iya, kui nang surat dia. Udah, udah, Cak. Wéh! Sing tawang nasi kusut to, kalangan soda aja lupa. Jadi malu-malu amat. Kénten, kalau ada nomor, ada nasi aja nomor satu. Sepat, kita ada nomor satu. Tuh, ada 3A. 3A ada? Aku ada amah. Aku busuk amah. Aku ada busuk. Pada gitu. Ada yang makan. Ini makan. Sisa nasi yang makan cang dulu tuh. Oleh makan céléng, aja bébék ngamah, pas hati, boleh, boleh mau tambah. Saya bantu apa sih, Cak? Tuh, aku saya yuk belum nih. Kan itu lagi betul ada céléng, ada bébék, ada apa. Saya lagi bong di itu, tok, tok, tok. Ci, pergi bong, ada kangkung. Iya. Aduh, lah pintar nih. Makan nih, nih, sebelum. Aja, tapi paling buat tanding, sampai ciplak, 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 ciplak. Oh, Joe. Oh, lah. Cil, ternyata kéweh nak abang kéné, yo. Misi nyai kéné. Bertanding kéné, gitu. Bertanding, bertanding, kita nyai. Sepak bola lan bertanding. Para bapak tiok ada bertanding, dia kan. Nah, itu maksud cang. Buat saja sing bisa, serba biaya. Serba biaya. Oh, mantan tuh, ada mantan tuh udah. Cén, cang setuju ya, Gusti Ayu. Iya, di sosmed tepuk cang kéto. Padahal tepuk 11. Loh, buah. Udah rugi itu. Sepatut kamu tunggal banyak empatnya. Gua beli mal. Tuh, otak aja aduh, pantas tuh gua ada patuh. Oh, kira mau gua tain celeng. Oh. Gusti Ayu tain bébék. Wah. Karena kamu dia cintainya bébék. Cintai orang. Aja dia doang. Awak-awak, Gusti Ayu ngerasa. Saya mireng Gusti Ayu mirengang utawi nyingakin Ida Betara Om Namo ulian tenaga nang maturan. Nggih, Gusti Ayu nyingakin mireng utawi kalone. Tapi dana sakit ulian tenaga maturan sarung. Itu kan karena rasa hormat dan bakti kita terhadap Ida Sang Hyang Widi, makanya ada namanya. Oh. Cantik jangan. Kén, ada ciri tuni di mata, ngeling gerong-gerong, kagak gelang emas, kén menang. Oh, sing, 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 taén, sing, taén. Sing, taén, sing. Kén, mirip ada ciri ngeling gerong-gerong, kagak celana baru. Oh, sing. Oh, bapak saya ya. Langsung. Itu dah contoh celana baru. Untuk pakai celana baru. Karena rasa sayang kita terhadap anak-anak itu. Langsunglah inisiatifnya dan kita sudah memberikan imbalan syukur. Yén kéto Raji, ujan mayatnya sekedén-kedén nih, selain-lain nih, pun lampiaya tuh. Kan kalau udah gedé-gedé kan tuh jadi, Pak. Hah? Ya, nak mayatnya tuh kan ada tingkatan. Oh, ada tingkatan tuh. Nista, madya, utama. Oh. Iya, cara ci. Ya, cara cang, eh? Sing cocok jadi nista. Adi sing cocok di nista? Yén ci mati, bermalih kan ada di lahang. Eh, Cil, Cil, Cil. Cang boleh dengan mata kepala sendiri kok. Aku nak mati masa kopi. Nggih. Sing bangun abe. Salah mana ya? Apa yo? Cepat-cepat yang sana. Nggih. Oh, ya sana kok. Punya lepas. Apa di mana itu? Ah, cang sing nyak ke sana. Aku gue. Aduh, jalan lu sing sini aja. Cang suan ada begini. Cang sing nyak mati. Pokoknya, ci, ada ibu. Ci, ada ibu. Aduh, suan kalau begini. Ah, kotor tang. Misi matanem matunjel. Nyén kenyel. Ki, kapan Gusti wau tetani pun aksi nak mati, kan? Tetani ki, mau mati kijang, ki. Tetani kijang, buat. Kemudian jetoh pesan ortan cening. Nak mati kondé sama. Ki Bagio, Bagio nih. Oh, ané patut penyongan. Oh, sareng ipun mriki, Aji. Iya, nggak pernah ke sini. Ki Bagio. Masa Ki Bagio tak, eh? Ki Bagio, bapaknya happy, ya. Hei. Bagionya. Liang I Déwa né, seneng I Déwa né. Oh, yén nak mati, kénkén ngrasang panes, kénkén metu tiané. Pas ini. Aji patitah weruh Ida Déwa Agung Putra Kewanan. Mara kondén aji weruh Ida saget suba anu. Ida Déwa Agung Putra suba ayaté rauh. Ida sungguh matiancak-ancak. Oh, men, mangké, kok napi kayun Aji? Jadi, jeg milu-milu, cai. Jeg milu-milu, cai. Milu-milu, cai. Cai. Itu waktu panahku. Yang ini. Oh, ya, tadi. Ya, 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 ya. Eh, ya, ya. Eh, aku apa kamu? Saya nggak mau saya. Eh, nggak mau saya. Rena, Rena. Eh. Ya, ya. Nah, iya, sudah. jadma lanang istri, makéh pisan. Oh, ento makejang pangayah. Sakadi Ida Sang Prabu Naksatra. Ayo, jalan di rumah Gunung. Purun titiang, Prabu. Kimud manah titiang. Ayo, kimud. Di pola di boleh, kemo beli matur ring Ida Ajin Ipun. Dadi pituduh mriki. Titiang patitah sumangane mendah cokor I Déwa. Wau titiang mataki-taki saget sampun rauh. Cening Bagus. Cening Bagus, misi buka pangrastitin ibuné. Lunga rahayu, rauhé masih rahayu. Sangsaya kayun ibu, duaning liwat tekéning sangkardigang rahina cening tusing mawali. Wénten kénkén pamargin I Déwané? Bu, sangkaning pangrastitin ibu, sida antuk titiang ngulati sané kawiwahan. Sakéwanten, Ida Hyang Aji. Ajin I Déwa kari ngiring Ida Begawanta, indik kakiané, Ning. Ning? Ning? Beli Agung. Nika cening sampun rauh, Beli Agung. Kasép aji nyambat sara, I Déwa. Ulihan mabuat pesan bebaosan aji ngiring Ida Bhagawanta. Men, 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 kénkén. Kénkén pajalan I Déwa né. Dadi liwat tekén sangkar pangrauh. Mira labda baya marginé. Patut pesan ento, Ji. Sakadingan I Déwa saking puri, tan prasida jenek ibu. Siang ratri ibu ngrastiti, Ji. Naler ibu, nunas pangampura, titiang linyep ring semaya, sané ngawinang aji taler nangkil. Sapuniki, tangis-tangis suruh Ida Sang Hyang Surya, rauh titiang ring alas raka. Acepang titiang nglintangin tukad, sakéwanten Nadak sara kondang tukad di Blambung, peteng dedet jagat kadi sami. Irika raris cingak titiang wénten umbul-umbul pajeng saha penyor kaletan tukad. Genah irika raris ngisi titiang. Oh, ya. Kaja kangin alas raketan. Ditu I Déwa ngungsi. Yén sing pelih malagi, dané jero dukuh ditu magenah. Jadi, dané jero dukuh nak makarya, beli katuran dulu. Nih. Buin pidan karyan dané jero dukuh? Aji, duk titiang simpan ring padukuhané, sampun bibi né punika. Ring manis karyan dané. Aduh, Paman. Bes kaliwat tunda satia gelah. Suwiréh gelah masemaya rauh nodia karyan dané. Beli Agung, ampurang titiang, lali titiang. Adi masih pembetulan. Duaning manah titiang mantah ngayunin pamarginipun cening. Ning, apitu rahina cening lunga? Di padukuhan dogén cening jenek, dija cening marayunan? Bu, sangkaning banten dané jero dukuh, titiang, waluyané ngentosin sapangawaji yadiastun kasép. Ngrahina titiang katurang rayu. Oh, punika. Bisa. Kénkén, Paman? Nang adéng-adéng malu pirengang aku. nak pedas pesan yén tekén dané. Suba makelo rabin dané ninggalin. Dong, dong, dong. Jero dukuh ané setata nyodang cening. Wénten putrin dané sareng kalih sané sampun nyuang. Punika sané nyodang titiang. Silih sinunggilnyané puniki putrin dané sané pilihan. Nggih, mémé Déwa Ratu, dong né pianak i dukuh. Kayunang ibu panyeroané di puri, men, men, nyén adan Iluh, Luh? Kamitang ida titiang Ratu Agung. Sayuwakti kadi atur Ida Déwa Agung punika. Titiang wantah jero. Kaputra tekén i dukuh. Titiang mawasta Iluh Karuni. Oh, Luh Karuni. Angob gelah tekén batin dané i dukuh. Uning tekén ada yadnyané di puri. Mawinan pianakné tundéné ngayah. Sing kéto, Paman? Manut sakadi sinta Ida Yana, ri sajeroning matur ngiring panuwun Cokor Déwa, pamektas mungkin anyar, sané nyarengin pangantin Ida Déwa Putra. Yén titiang naga, sakadi batis bébék, bébék naga Ida Déwa Putra. Duaning kawéntenanipun Ida Karuni, nénten ngiring sakéwanten nyarengin Ida Déwa Putra. Mula, mula titiang Ratu Agung Putra, titiang ngunasang inggih Palungguh Cokor Déwa. Kayun Palungguh Cokor Déwa, mula Palungguh nyarengin sampun. Oh, batis bébék mula dépék. Yén sing dépék, batis siap wadah. Nak belum menawan. Pianak, oh, nyareng Ida Déwa Agung Putra ka puri, saulé ada kaya. Sinah, dadi pangayah. Suwuta mapamit ring puri, lu among. Paman Agung. Nang adéng-adéng matur Paman. Mirib kena mani déwa ngresepang atur Paman Agung. Nah, nah. Tan sandang titiang niki kamanah. Kadi atur Paman duéné Paman Agung. Wénten ipun Ida Karuni nyarengin titiang. Sakadi gumanti lulun asih titiang sareng kalih. Adi sareng ibu mangda cutet titiang nénten prasida palas ring siki adi. Ih, kéngkén kayun I Déwa, Ida Karuni bakal. Ih, degdegan kayun I Déwa. Mara amonto tabuh raos I Cening suba kena baneli, kéngkén pikayun. Ané jani kéné. Mapan I Cening mara san yén mawali uling alasé. Ngulati daging yadnya mirib ada kalané milu. Paling melah jani Déwa masegeng malu. Né jani jalan karyané malu dabdabah. Unduk I Cening suud karyané buin baos. Nah, kéto nyén. Né jani, Luh Karuni melah-melah malu ngayah di puri. Jadi, ajak ya Luh Karuni ngayah. Nih, ayo putu gaji. Luh Karuni, ayo. Teguh jitni balian pujan. Sing ngrambang basah peteng kajeng jeg mabaos. Buina ngené masih munyiné. Sing madaya ya tuh. Dini di puri ada balian mabatis bébék. Balian? Balian mabatis bébék itu. Ulian marasa mirip tekén déwéké kaungkulin, mawinan salah tampi. Huh, tuh mula solah balian mabatis ya. Apa buin nyak luung kekelengé sinah pragat madagih mapalu nuntung. Oh. Kéngkén. Nyah buka batis ya apé samrah. Uling di jerijen kayang kejangkan ya samrah. Mawinan magenep kena angot yén bolong siapa. Wih, nyén ngorahang karyané berubah. Eh, sing boleh ano bisa. Ida Agung Putra natar buluk belang bungkung ben sada luwur. Nya cara anaké nyaluk kacamata selem. Bahasa putih bisa kesedoan ini kuliah selem tepuk itu. Kéwala kuliah pangliaté ané buta, yén nilai. Né paminahné ané buta. Mawinan asing-asing naké lo juga kesedoan lo. Kéwala ané nawang lo, kula kuasa cicing. Eh! Nyén, nyén sengguh cainé sebelah cicing. Nyén, nyén, Ki Agung, Ki Agung sengguh cainé sebelah cicing. Kemudian apa tu? Sekan beliau karuni, teka mai ngiringang semua ganda tu aku tu, malih semua beli cicing. Wéh, nyén kepiye-piye kang cai? Lah dia kena cicing, lo, cicing, lo. Lah dia kan mesti tepuk cicing kan. Oh, cicing lagi. Matan ci, cara matan barong, nén, kalau sing nepukin. Dia nak motor gedén cicing di samping jadi sing Siap! Berpakai. Eh, oh. Nih, nih, cirin karya nih ledah kan orang. Uling gudang-gudang sukuman mataki-taki. Jani tomplok karya nih, kecutak. Ida Agung Putra ngajak nak dua ke puri, ben sada tondén makalan-kalan. Sebelum ada di nawang. Wéh, wéh. Ngomong kejang apa beli gerene? Sing jamuto dogén maibo bongol apa beli? Iya namuto busan pangandikan Ida Naké Agung sing ningeh beli. Cacaru nawa gempangé majalan malu di kanjekan to di lokal ini ngayah lagi. Di subané suwa caru nawa gempangé malu langkah pakelakon yang Ida Agung. Ijané mirip netah, nyén mirip ngaénang netah. Sajabané beli sambil jero galo raos beli. Wéh, masuknya kena malu. Yang semua suruh sini bangsa boleh. Ngancang-ngancang ini kena cén saja musuh. Latih. Ya nak bener yo. Sebelum ayah ini berapa? Nah, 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 kering banceng aman kok. Awak-awak itu, saya mau betul. Dia ngondong daya tanah gelai, juari saya masuk ke celeng aman. Tapi niku, tapi mesti yang tanpa kayu niki nak niku makanane. Tapi, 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 betul. Ya. Hei. Suba ngenah muncuk puri agung, eh. Ciri suba puri di muka. Nika, ramé sajan niku, Bu. Ramé puri mula ramé, sétra sepi ya. Cina suba puri ramé. Ida Dwagung kaki nang lian. Banyak-banyak kita serandap ngatur ayah. Nah, ngaku daging ya, ya, nih. Sambil ngatur ngumpul-ngumpul di alas. Pamecino wakin. Suba, Ko. Man, man, kailah kéngkén jani, Ko. Suba kangen pesan ya, painggal dulu. Yén kéto apa nak kangen masih jalan alih mau iluh kéné. Angkat ada aja orang rauh. Lingsir dulu, pacang di mangkén. Mangkén apa? Oh, cék dulu. Apa udah tahu? Kan kadang bébék deh, kalau mau tuh. Ah, pertama. Kalau kuncinya apa kalau itu? Itu pengadilan, Pak Pendeta. Sing, niki nih cangé dodol ya. Yuk, yuk. Suud di bangkéné nah. Dan dalam beda. Oh, tugas ini jani. Oh, iya. Mana tugas? Bang tugas itu. Ya iyalah. Jani tugas, jani ngaturang wénang ring ida dodol sing ya. Ibu jani. Jadi boleh jadi. Wow. Oke. Ya, kita. Oh, silakan. Oh, bener, bener. Mana, mana? Nyampurayang titiang Gusti Ayu. Punika, napi sané bakta Gusti Ayu? Oh, nih. Layunan napi toya? Oh, nih, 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 nih. Oh, nih, tugas lagi sesai kakak-kakak. Ngaturang wédang ring Déwa Agung Diah. Nah, nah, udah tuh. Wau, sami pangayahé sampun masandekan. Sané mangkin titiang jagi malih ngaturang ayah ring praja. Oh, gitu. Nah, nah, ngapunten nih, Jok. Nyak. Oh, nyak sih. Nggih, nggih, tiang sané ngaturang mangkin nuwun, titiang ngambil lambat. Oh, nah, nah, nah. Orang-orang, nah. Rahasia nih. Jadi orang-orang. Nah. Ya, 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 ya. Wah, waduh. Siap, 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 siap. Siap, siap, siap. Nggih, Luh Karuni. Apa sampun Luh, lakar apa kija, Luh? Mamitang ugra titiang Ratu Agung Istri. Nembéné titiang parek ring Ratu. Titiang ngaturang wédang. Oh, kéto. Nah, sudah ulung, nggih. Pangayahané titiang gelah kija, kadén apa, nggih? Suksma, Luh. Inget, ya, Luh, tekén dalah gelah wédang. Buin panipuané tutup, kan, nyén. Iluh, nyén ngaturang wédang segelah. Inggih, Ratu. Sakéwanten, druénan katampetan titiang. Kunjuk lungsur atur titiang ngaturang ayah. Sing ja kéto, Luh. Pradé nyén opah gelah, da nyén anggon sesel ati. Nah, mula kéto sataning wang jero, yén sing panjak gelah, da kapan kaduken? Inggih, Ratu. Durus unggahang puniki, Ratu. Eh, Kaki! Apa nyai kitan nyai? Kéné tata krama di padukuhan. Pantes. Apa nyai mai? Dong milihang pesan nyai ngalih taun bulu anggon nyai nyodang gelah. Ratu Déwagung, titiang wantah ngaturang punika sané kapica ring titiang. Kéngkén! Sing ulian nyai kéto. Sing nyai ngelah pangrasa. Ngelah mata anggon nyai kena. Tolih malu. Yén suba beneh mara aturang. Sangsarang tindak kuang pepineh. Gula odot nyai mati. Pén mani yén nyai kang aturang layunan. Kang sampahang nyai di datahé cara nyai ngomong kula ngamah, cara ngomong siap ngamah. Ubuhan kadén nyai. kapiatang manah titiang sakadi punika. Ampurayang titiang, Gusti Ayu. Apang tawang Nyai nah. Tiban-tibanan gelah marabi dini, tumbén jani ada panyeroan kéné tekén gelah, nyampahang gelah. Jak mawa ngalas, Nyai. Kéné mirib pangajahan I Dukuh tekén Nyai. Mirib biasa Nyai ngamah mabesikan ngajak uluk. Né, Nyai, Nyai ngamah. Ratu Déwagung, sangkaning katampenan titiang. Ampurayang titiang, Déwagung. Sané Gusti Ayu, sané ngalikain titiang. Yé, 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 malah tawang, yé. Yé, onang, aé sambat, yé. Yé, lemah, jangan kena hutang. Orang tuh. Fitnah, yo, fitnah. Lawan itu. Cang, satu nasi, satu wedang. Cang, orang kampung ini, cang. Ada cang, orang kantoran. Hah? Mulai ada mengenai hutang tuh. Paman Agung. Wénten napi, Agung? Kadi wénten macara pirang titiang. Paman, tingalin jero wong alas néné. Renet bapakné. Tingkahnyané berkah lodana. Patuhanga gelah cara gelap, lodan wedang anggon jauh. Raris mangkin, pakayun Cokor I Déwa sampun nampi. Kéné, Paman. Yén ené bagi puri, sayan makelo isin sinyal penadéné. Mumpung Ida Sang Prabu lan putran gelah tusing di puri, cutet gelah tusing seka tekén jelmané totonan, uliang ia pamaséran ramané di alasé. Lautang. Inggih, Kakung, inggih. Ning Ayu, Déwa. Iya, iya, iya. Ning Ida Bakung Biang. Sedek aja ning Ayah. Aji, mangkin Aji dadi ulian pun kalas. Dona kena Haji, Ning. Kena Haji ngamatiang. Kena Haji ngawaliang, dua kalah. Dona kewenangan Haji, ya. Mudik, sedek ning Ayah. Ini, ini, ini. Tuh, becik kita minta, oke. Hah? Kadén aluh, kadén rabi ini. Cuh. Gusti Patih. Wénten-wénten sané nguningayang titiang malih. Titiang pacang mapamit, Gusti. Sampunang palungguh Gusti nyarengin titiang. Bagiang titiang néwék. Iya, pedidi kualas. Pang sing bena linyong tekéning kita. No, nganah kalas. Ana kéné, jalan silibang jalan. Kayun Gusti sapunapi? Kéné. Yo, ngalih jalan. Pang sing liu nak nyengok ané boya-boya. Kemu, kemu laku di durin kandang céléng. Buin sané kala kéné, sinah sing ada anak. Tentang jalan. Dados majagelan malih, Gusti. Iya, penuh-penuhan, penuh. Sinah malu masayuh dah. Buin mani ngedas lemah, jalan kurang tu berjalan. Nénten Gusti, yadiastun wengi, tan sandang Gusti Sumandya. Malu, malu. Di bena men jani, bena ané nguasang urip idup. Juara. Sangkaning kangen. Sepot bena menang sikian itu. Lén sing dadi ketemu ring Ida Dwagung. Tekenyak isi ketutup uling puri. Nyak, dok-dok kena-kena né ngrasayang. Patuh kebiaparan itu, kepening benar. Gusti, dados nénten kamanah titiang. Ada né bena di karang, Patih. Ada muga Gusti biang bena. Suba kudang tiban kadén tinggalin bena. Mawinan patuh kebiaparan kena. Kéto masih iluh, méméhan bulan-bulan sing idang ketemu ring Ida Dwagung. Patuh petu tegal muputi toya. Kenah benané. Kéto kenah bena. Gusti, ngiring alon-alon mamargi Gusti, yadiastun peteng. Nah, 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 nah. Bengkung kéto. Ujang Ida Dwagung Putra antos. Mumpung ada bena dini, mumpung sing ada. Yén sing mulia, linyo bena dekening kita. Yén né mulia, barang bagus. Oke, siap, siap. Benyel nah, suwun Agung jagalah. Nggih, Gusti. Sing madaya tiang tekén laksanan Gustiné. Dong kéné sesanan Patih Agung ini. Apané ada sedeng tuwetang tekén panjangé? Jelékan tekén tingkah buron laksanan Gustiné. Lagu tiang mawak luh. Kadén Gusti, onyang anak luh mudah, cara penangkal Gustiné. Nundun macan, Nyai. Nyai mirip ané lakar ngwérang Nyai dini. Suba kadung ulung munyin bena. Nyai milih Nyai. Nyai milih mati, apa meliang-liang ajak waké? Kéngkén Gusti. Meliang-liang kéto. Né, Ni Luh Karuni. Sing perlu milihin petakon Gustiné. Apa buin ngemasin mati, sing bakal makirik. Nah. Nah. Kepikir. Orangnya, orangnya. Ida Sang Hyang Widi pinaka saksi. Yén mulia unduk kéné ané ngranayang tiang mati. Nah, kénkén kaya Gustiné. Lautang. Ya, mantang bayo, Nyai. Nih, linggah sajan puri aku. Lan ija ya marang nangos. Pokok telu, ada di dapur sisi, ada di dapur tengah, ada masih di luar. untuk itu semua sandang-sandang. Oh, di blok ini itu ada kena. Oh, kéto. Nah, to, to, to. Subuh ada reot to. Tongos apa to, Ko? To nak bangun yang ngadak ada itu. Itu mele benah wayo mani. Ini ada orang nganggo, ada. Aduh, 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 kenapa tuh, Bu? Bagian pecalang, Bu. Pecalang. Bro. Bro, titiang Gusti Patih. Dados Gusti rauh saking kandangé. Aduh, céléng pisan itu, ngakun panjang ini, nah. Eh, tawang asané né, nah. Ki Dukuh, eh, Ki Dukuh. Nggih, titiang. Titiang jagi ngatur daging yadnya. Nggih, apa titiang, apa? Ah. Ijo, benak, yadah titiang Luh Karuni ngatur kaya. Ento-ento cingang titiang. Usan tepuk aja ditu. Mas lewat, usan itu, itu, itu. Itu mirip. Ayo, gitu nah. Ini kalau ada baik di karang kematian. Ayo, ayo. Yang istri-istri takon dia ngomong, aduh, nyengak mbok ini. Jangan, jangan, nih. Sudah di sini, Unduk. Bangun, bangun. Bapak, dia apa malu? Saya ada tongos tiang ini, Bapak. Bangun, bangun. Ya, ayo, ayo. Semuanya kena apa nih? Hidup teko beli kandang itu kandang. Sedungnya ni lo ya. Dane mati apa malu lu? Kena pimpin kesejatian ni. Sangkaning suajan Ida Sang Hyang Widhi. Agak pesan Bapa mai kerjaan kita. Yén sing kéto, mémé, suba dadi apa tiang, Bapa? Tiang das-dasan. Das-dasan kéngkén. Das-dasan kembali kosong. Oleh dané Patih Agung. Syah. Agung corah cai. Yén tuni tawang waké, belah tunas cainé. Dong kéné, dong kéné tingkah pepatih kéné. Waké kadi rasa jatma alas, nu rasa nawang sesana. Nyén kekadén cai Luh Karuni, jelema sing nawang kalingan cai. Wah, kita. Iya lo segar. Halo. Apa lo? Ya. Oh, ini lo. Tadi sing resep ban lah. Bapa? Ngujang dini di jaman puri né, Bapa? Genah pesan to. Puriné né satmaka bapa dukuh ané ngelah, kemudian dini di jaba. Mai, mai, mai ka puri. Eh? Napi né duén? Puriné. Huh. Wau rasa titiang ngatur ring bibit. Durung ngrasa wacana sampun kacabut. Kantos ngayu situs. Yén sing gelis titiang rauh, meh sampun padem ipun. Jero, Jero Dukuh. Dados makulit atur jeroné ring linggih Ida Anaké Agung. Minab wénten wicara puniki mawinan Jero Dukuh kadi brangti. Hah? Ri. Ngilu matur. Ané masaja ning ngayu. Loh, Baruni. Matur, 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 iluh tekén gelah. Buka ada wicara dini di puri, aksamayang gelah. Satmaka tan urati tekén ukudan iluhé. Sawiréh gelah mara pesan, rauh uling alih tirta panyengker yadnyan. Wicarané punika, awit saking katambatang titiang ngaturang ayah ring Ida Prabu Misi. Sangkaning titiang nénten hati, kamus titiang tekén Gusti Ayu. Wédang sané aturang titiang nganggén perangkatan paus. Punika sané ngawinang duka Ida Prabu Misi. Raris katundung titiang saking puri. Kasarengin dané Gusti Patih Agung. Duh, nang sakanang atur iluh kadén linggih Ida Dwagung. Raris, durung lintang saking pawedangan puri. Raris, raris dané Gusti Patih Agung. Oh. Menawi saking sakit manah. Sing sida wantun ipun mati. Panggiang titiang nglatarang. Santukan titiang wénten ring yuda wau. Yén ten gelis titiang rauh, mémén sampun kaparipusa pianak titiang olih dané Patih Agung. Sing suud-suud ngaé wicara. Asin selemah dina ngraosang yadnyané lengkap, yadnya rusak sajabaning mulya ané menyertai. Oh. Waluya nasih ring segara atur titiang. Daging kadi wecanan Ida Sang Rama Déwa, sané ngardi wong jagat, sané ngardi pusat pemimpin. Boya wénten tios sangkaning ipun dipanjak. Sané mangkin sampun mabukti. Mapatih Cokor I Déwa nganang yutané puniki. Nggih. Sangkaning yutané puniki, tiang nguningayang sujatianipun Ida Parwati. Nggih. Kasujatian apa buin? Mirib ada wicara ané lénan. Ira Lokaruni punika. Yah. Dadi jero dukuh mabalik matakon. Lu kadén pianak jero dukuhé? Bro, bro, tiang Ratu Agung Gusti. Tangi, tangi, Bapak Ibu. Ampurang para panitia. Oh. Ini antuk Cokor I Déwa ngeling puniki. Ya. Yén sing pelih ban gelah ngingetang paman. Né sarung pusaka Ki Tatak Satru. Panjenengan puriné suba uling makelo tanpa sarung tanpa bata. Nggih, jero, jero dukuh. Ring dija menawi keniang jeroné ulangka kedisé puniki? Langkung kén 15 tiban sané sampun lintang. Daweg titiang rereh jangan irika ring panepining tukad raket. Raris panggih titiang toya membah pawarni barak. Irika raris Ratu Déwa. Irika raris Ratu Agung. Panggih titiang wénten anak istri sampun layu. Ring samping anak istri punika wénten anak alit tekeng nanggu. Tur maning magaleng senjak antuk warangka keris. Sangkaning kangen manah titiang. Narik bakta titiang layon punika kepolok. Daweg punika, rabin titiang, tomah titiang, taler. Wah. Sangkaning tengkejut ipun tongklok layon. Raris lekad puniki pianak titiang. Pamuput Ratu Agung. Tomah titiang ngemas. Raris anak alit punika panyamang titiang sareng pianak titiang, Ratu. Kadi mangkin ring pangaput keris puniki. Masurat antuk rah, bulus Ratu Agung wacén. Ya, ya, Karunia Déwi Amarta. Méh, Déwa Ratu. Satunggil peparengané gelah setata nyambatang unduk kéné. Ané jani mara galang kayun gelahé, Paman. Pusaka kerisé suba mawali, lénan tekén to. Putrining Amartapura suba kapanggih. Ning, cening ayu, Déwa. Uling jani I Déwa dini jenek. Dini madan di Pura Amartapura. Néné, néné, néné. Ada né rakan I Déwa, ming sikin I Déwa néné. Amah. Bli Agung! Bli Agung! Keris duéné mlejat saking gedong ring puri, Bli Agung, sampun. Aduh, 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 Paman. Nah, kéngkén cainé. Kéngkén, kéngkén, sudah ada nih. Lagi dia kaget, keris meledak, itu rauh, nancep di tanah Gusti Patih, kan? Séda, séda, séda. Tondén kadi rasa puput baos gelahé, suba ngalapin pusakané. Wéh. Wéh, omah getihné uling karang. Ya, inurat aku, tau inurat aku. Getihné. Kok mati nih? Wéh, drama misi watangan deh. Wah. Wah, ini. Aduh, aduh, ini si kawan-kawan sih. Si kerauhan. Iya, mati, mati. Bang keris menjelang-menjelang saung nih, kayak ada. Arep saja, saja. Man, itu masih kejap-kejap. Manut pangandikan Ida Bhagawanta Puri né, disubané pusakané mawali ka sarungnyané patut pidan. Nglebug di telenging segara. Duluran paduka kana. Mapan segara kelawan danu, kasengguh pangruatan Daksamana. Awinan galah ané jani ajegang kasucian segarané, kéto masih danuné, dianti bukané, malarapan antuk Danu Kerti. Om Santi. Bapak Ibu hadirin pencinta seni yang berbahagia. Demikian tadi telah kita saksikan bersama Utsawa Drama Gong Tradisi Sanggar Dewa Ruci, Banjar Lamin, Desa Sibang Kaja, Kecamatan Abiansemal, juga Kabupaten Badung. Para seniman penabuh disilakan untuk mengambil posisi bersama. Yang terhormat Ibu Gusti.